Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni hun nautang nipi 33na sungah i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 21 a neu 5 panin ah 19na sungah en le hang, Topa Jesu in ah thukhenna ni ding hun ciangin ah bangci bangin piang ding hiam cih thu a ngenna hi. Tua sungah lim le na lamdang tampi hong lak in ah, tua lim le na lamdang tampite pen in ah thukhen ni ciangin ah, ni tawp ni ciangin ah bangci bangin ah piang ding cih hong lahna ahi hi. Tuate sungah en le hang, eite in ah Pasian i hotkhiatnate pen hih kamsangte i a lah thute, a gen thute ci ni, tuate sungah tampi i mu thei a, aman zong na lamdang tampi hong lak khin hi. Tua na lamdangte sungah en le hang, hih zinlinna ahi zongin, natna satna thuaknate ahi zongin, na lamdang tuamtuamte, tuate pen tampi i mu thei a, tuate panin ah zong hih na lamdang khat a pian ciangin ah Pasian in koi bangin deih hiam cih i phawk theih dingin ah zong na lamdang tampi hong hih lahna om hi. Cina damsak, misisate thokiksak ahi zongin, tua khit ciangin ah gal kidona, kitot kiselnate zong a omnate panin ah hih eite in ah bangci ding hia, Pasian i phawk nading ahi zongin, tuate khempeuh pen Lai Siangtho lui sungah zong Kanaan gam a zuatna, Egypt gam panin Kanaan gam a zuatna lampi a painate ah zong na lamdang tampi tak kilak in ah, tuate panin ah Pasian tawh kigawmnate a theih dingin ah Topa Jesu in hong hilh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tuni bang vaikhak nuam hiam cih leh, mi tampi takte in ah tua a kimu thei na lamdang bek phawk hi ci. Hih tuni Lai Siangtho sungah genna ah, a masa pen in ah hih suang tawh a kilam inn hoih mahmah biakinnte ahi zongin, tuate na hoihte pen mite na gen ciangin ah Topa Jesu in hihte khempeuh pen a vekpi in ah a beimang hun hong om ding hi. Tua ciang a beimang lo dingin ah kha nuntakna hi ci-in hong lak hi. Tua manin hih na lamdang tampite sungah i leitung nuntakna i pumpi mahmah zong beimang ding a, a zong kha nuntakna pen suakta ding hi cih thu hong theisak hi. Tua manin hih na lamdangte a om ciangin ah mi tampi takin ah Topa Jesu kiang na lamdang hong lak in ci-in ah pumpi ading, leitung i mitmuh ading a na lamdang bekbek lam en in ah tua tawh Pasian thu um zong tampi om hi. A zong Topa Jesu deihna in ah a tawpna ah hih na lamdang hi lo a, kei kong hilh thuman thutakte pen Pasian hong piak thute, lungdamna thute a tawp dongin a zuite in thupha ngah ding hi. Tuate in ah a kisia thei lo, hih a kisia thei inn hoih mahmah, leitungah a kilamnate, biakinn hoihte, tua i lamte pen a kisia thei ding hi ci-in ah Jerusalem khuapi a kisiat ding cihte zongin ah, tua biakinnpi a kisiat dingte genkholhna gen in ah, ahi zongin ah a kisia thei lo ding i kha pumpi, i kha nuntaknate pen i phawk den ding hong theisak hi. Tua manin tuni in ah eite khat ciat in ah i nuntaknate ah leitung a piangnate pen Pasian tawh kinaisak semsem a i up ding nambat khat a kisam hi. Pasian in hih a piang tungtawnin kei bang hilh nuam hiam cih phawk ding kisam hi. Tua khit teh a thupi penpen in ah na lamdang ei mitmuh bangin ah piang zalzal ding bek um, a umte hi nawn lo a, Pasian pen i muh theih loh hangin ah ama thute i zakna tawh, i theihna tawh, Lai Siangtho sung kihilh thute i upna tawh, i nuntaknate sungah na lamdang leitung mitmuhna bek tawh a lungkimte hi lo in ah, i muh theih loh Pasian tungah upna kip tawh ama nungzuite ahih ding pen tuni Topa Jesu in deih hi. Tua hi leh a tawntung in ah a si thei lo, a nungta tawntung kha nuntakna ngah ding hi hang cih phawk ni. Tua bang i zawh nangin ah i mimal khat kim ciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.